Kardom, neli kachinghon khei longri lapente jutang jubat lapente pindeng sumpot kachinghon kedo-an a-Karbi aphan neli ahin pen ning kangsam akardom pajirlo, kardom. Pi apot ma inongve neli live kevang ke lalo. Pato dap adap phrang neli Facebook along isi ning ke-oi aphoto chepost detlo. Laso along abangke neli diya nangchohanglo. Nanglitum aphan diyapo pusi ningthelo. Bonsitame, anuttin sitame, anuttin ingnekver abangphu bangphi sitame, kai ingnekver pu sitame, ahut pen ke ning ke-oi lapuson dokok titi. Lasi asapso neli ning arlo ning ke-oi ason dokok amatsi neli chepost detlo. Ahut pen ke pirthe lapuson dokok ati, kesung ta ipi ipo aphan sitame chiri meme titi, ipi ipo aphan chiri meme amatsi neli, nelipi nelipo labangso pirthe along pen avedet amatsi neli ta lapuson alam ningjedet lapulo jo. Ahok lo nanglitum comment nangpidun. Nangli inut so-arlo aphan kejapon abangphi jongsi lason ningje ronglo pulote, kopusonsi kemeji lang pu lahai alam ke kalanglo, ahok lo. Puvoiphit sitame neli ta ning arlo ning keduk athai dokok amatsi neli labangso alam ningjedetlo lapen tokdetlo. Lasi laso alam abangke neli labangso ketok abangke nanglitum aphan diyapo pusi ningthelo. Lalo, ahut pen ke kesung ta chetonglok titi. Matha un-e pin akesung ta ipi ipo aphan chiri ingtung tu titi. Chethan nang mathai ave lapuson po. Lalo, laso pensi amatsi neli labangso photo chepost detlo. Ajahak to nangpudun he. Photo abangke aning ke-oi kali. Hala caption ketok abangsi aning ke-oi. Lapuson ta nangpudun abang dolo he. Photo abangke aning ke-oi araje kali pu. Ahok lo. Photo along abangke ning ke-oi ahut le chetuli kalidet apot ako ko photo binak amatsi pini detlo. Lalo. Ning ke siksak abangke, ahut pen ke mangti le hangta ethak, langmang le hangta ethak abang ave, langti le hangta ethak abang ave, puson thakthaksi, ahut pen ke rongman ameng kumeme. Lahenlo abang ipi ipo atum, ilitum aphan nangpathe, nangpading, nangkacholana, aduk dukpik, dukpik, dukpik. Lapuson jo. Lasi ilipo, ilipai atum aphan ilitum ahut pen ke chirire, sar-olo le latum aphan riredet ta choklo. Inipi hupo anta sar-olo le latum aphan riredet ta choklo pu alam ke dak vangve alam abangke. Athe inipi hupo lapen ipi ipo atum henlo bidi sore atum sitame kethan dundun. Non nelitum asonson ke nelipai ave, nelipo ave, neli nipi ave, neli hupo ave. Sung-o angbong sitame methang chepajok nangpo, ili sitame la iphu abang kesung ajoine po, la kam pipedet titi po, lason klemdam nangkok, tokdam nangkok titi ke lalo. Lalo. Lapen neliphan, ejahak abangphu atum neliphan nangpu. Athe neli thangta ne lahai alam nening oipikpik. Facebook along neli thangta neli akheno kepost neli chetheklongle. Komantu neke neli party akam, party alam pensi neli postji. Komantu neke neli pini han ketun lahaisi postji. Ba komantu neke neli hem asai keklem lahaisi neli postji. Ba photo le chepost sitame ne methang pindeng sumpot pensi chepost. Sitame neliphan ajahak abangphu bangphi atum neliphan nangkipudun do. Ladak comment along nangtok un-e. Comment along nangtok un-e sitame latum neli video langpik. Lahai atum neli video langpik. Neliphan comment along ke nangtok un haihe. Like ta nangpidun haihe. Nang share pita haihe. Laso abangphu atum do. Nelitum rongber rongthak abangphu atum do. Neliphan apinan aphan, apinan ta apiso be chedunpik, apinan chedongthor pu ansi neliphan nangkipu. Apinan aphan chedongthor pusi. Hari neli pinan aphan ne kopilo neke chedongthor. Neli pinan aphan jongsi neli chedongthor pulote, neli rat asai ta neli paklemdundelo. Rat asai ta paklemdundelo, hemsi patotpongpo, phule si pangchichotpo. Alangli rat asai le klemdun ta alangli ajadi, neli thangta neli badha dunde, pudunde, ningjedunde. Sita pini arni neliphan lapuson nekipu ke nening oilak. Rongre krehini atum kangsai, laso along anta neliphan, laso alam anta neliphan nangpavang-et. Neli rongre krehini atum neliphan nangkangsai ta, lake neli jongjong akechokche kali. Neli khei apharman, longri apharman, longpat apharman neli keklemdun ajoksi neliphan nangkangsai long. Lasi alanglitum laso alam ke neliphan nangpupedet nang. Athe alanglitum apharman jongjong pen karjap ajoine si neli lapuson longri krehini atum sitame neliphan nang, pine nangpakengpon nangkoklo. Neli akheno pupe alanglitum neliphan nangpakeng pon ke to, neliphan alanglitum chokche pen neliphan nangjongdunnon. Sitame ajahak atum neli video kelangpik latum, comment ta nangpidun haihe, like ta nangpidun haihe, nang share dun ta haihe, labangso abangphu atum neli charjulong. Apinan aphan chedongthor pusi pu. Hari ne longri longpat akam, longri longpat asai ne keklem long ke ne pinan aphan ne chedongthor tong ne keklemdun ma? Ha? Neli khei akesung along neli kekarjapdun, joparni jopadap neli mei meeting kedun, khei apharman neli mei meeting kedun ke neli kechokche thik ma? Nanglitum nang ingsai tha, nanglitum comment along neliphan nangpachini tha. Nanglitum comment along nangpachini tha. Neli dak kopilo neli methang anta ne chematha nangthekthe. Athe neli video le post ta neli Karbi akhei aphan pavirchokji video neli chepost ta chetheklongle ne methang mata. Konane mei meeting kedun along ne chepostpo, ba neli lun kelun along neli chepostpo, lahai chot. Sita pini inut banghini abangphu atum neli hem asor aphan nangpudun nangningjedunsi, lapuson asai nangli hem asor aphan pilo, nangliphan nangdongthor. Hari, komat jok arloso ta apinan aphan reel kabonai atum, video kabonai atum, Facebook live kedam atum apinan aphan dongthor ingselo mante. Photo kachepost Facebook along saru sar-eng atum ta photo along Facebook chepost post. Photo chepost post Facebook along. Te lahai atum ta apinan apiso aphan chedongthor thor atum saidelo ma? Ha? Neli hem vangthai he. Neli keklem kedam kosonsi neli keklem kedam ma nanglitum nanglangthai he. Neli pini longri longpat apharman neli keklem, neli hem asor aphan chedongthorlo putong nanglitum nangpu ta chokji ma? La inut banghini asarpimar atum a-ot langno pikpik, kheno pikpik. Lahai asarpimar atum aphan hedi kardep aphan langmepikpik nangji, lahai ajahak asarpimar atum aphan. Lahai atum heno bang keklem kedam, akimi keklem kedam along kelangdun un-e. Amethang atum ke jat akam ta avelo. Hem tot pongpangpo, la bang aphan sorsardun chot, bang aphan ningjedun chot. Nangpiso ke henten amuk tahuk, nangpiso ke lapu, nangpinan ke lapu, pu kipudun tap. Asarpimar atum he, nangtum cherenon, ne rideng pen nangreng sutak ini long ke. Ne lahai alam ke nening kejangje si netum dam ne, nening oipik an pirthe. Hari ne kopilo ne pinan aphan kedongthor ke. Nangtum ta la bang apinan pen jirlo phirlo kachingki ington renti noi. Nangkardep renti nangpalangme-iji. La ajahak amo vangve a-ot kelangno atum he. Neli Facebook live kedam along nanglangdunpo, la comment nangpidun haihe. Like nangpidun haihe. Nang share dun haihe asarpimar atum he. Nangtum aphan nangpherere niki. La longri krehini along nephan ne pakeng along nanglitum nangkejongdun akam ave ke, ne pilo kechokche ke. Ne khei aphan karjap ajoine si nephan pini nangpakeng nangkok. Ne methang jongjong aphan kali ne. Ne methang jongjong le nephan nangpakeng kali. Ne methang jongjong kechokche kali. Ne methang apharman ne keklem kali. Rat apharman si keklem na nangtum comment la nangtum la bang aphan kipudun tot kipudun sit. Lahai asarpimar atum aphansi karjap pini. Ne inutvet apharman ne kacharjap kali. Chinilo bo. La ot kelangno he. Bang aphan keningjedun tot kipudun tot kipudun sit he. Lahai asarpimar. Nang ot chepalangno ri. Nangtum akam ke kopilo kedo ke. Nangtum ke la pini nangmethang aphan la hor chotun chodangpo. Nane chana chojorpo, biscuit chojorpo, pukuri chojorpo, lale nangtum nangkam chokra-i kali. Nangmethang apinan aphan nangtum, nangmethang apinan atum aphan chelana tha. Bang apinan aphan nangmek nangchibidun dari. Chinilo bo. Nangmethang apinan atum aphan nangtum chelana tha, si sambhali tha nangpinan atum aphan. La bang apinan along nangmek nangchibidun dari. Chinilo. Neli live kevang ke neli ingtonte. Lapen neli kechokche atum aphan nephan comment chunodak nangkipudun atum aphan ke neli ke langle. Neli pilo neli kechokche he, nang sai tha nanglitum la neliphan kali, hodai ta nanglitum la pilo arnivang nanglitum neliphan comment jumisen jumisen nangketokdun, nangkelangdun, kedo-an a-ik lapen ate lapen aneng ba, kedo-an lo jo. Akorte atum sitame neliphan nanglitum la comment along ne pachinidun tha. Athe neli kopi akam si neli dak keklem kechokche lo neli. Ha? Neli rat asai si keklem. Neli mei meeting le dun ta neli ajo idam, ajo ikok ajakat ke ne dunde. Ajo idam nangkok-i pute dunde neli ke. Hem nangchelevek nang neli ke. Mei meeting le dun ta. Neli chot kalilo, neli pen chelangdung ajirpi jirpo atum aphan sitame, neli pen chelangdung ajirpi jirpo atum aphan sitame nelitum ajo ke nelitum nahok ta amei meeting along ta sangse lapen sar atum sitame nelitum aphan nangpasang longle. Kaita ne hem nangchele-et nang pusi kaita netum aphan ke nangthanbom. La Facebook along la nanglangdunpo, la ne video nanglangdunpo lahai atum. Ne video nanglangdunpo, comment ta nangchopidun haihehe. Like ta nangchopidun haihehe. Abangpi atum he, chere non dei. Lapen nangtum bang apenan kachithidun, bang apenan kachingkidun chere non. Chinilo bo. Mina Beypi, ne kejok aphanta pudun tapte baideo, ako jongsi dokok pulote nangdiat det tha. Ne nangliphan nangpupe, neli kaningje dam alam le nanglitum arjunoi. Neli video kedam along, neli live kedam along, la comment nangchopidun haihehe, like nangchopidun haihehe, abangpi atum aphansi neli kejong dam. La neliphan nangkachini la rong berong thak atum he, neliphan nangkelang un-e atum aphansi neli kipudam. Lahai sarpimar amu vangve mek serek mek prok atum aphansi neli kipudam. La neli live kevang along ke a video ke nanglangdunpo, comment nangchopidun haihe, like nangchopidun haihe atum aphansi neli kipudam. Ne penan aphan nephan chedong thor tho, nangpiso aphan chipupe tho. Pilo nephan ne penan apui athai do. Ne jongsi kechokche dokok pulote, ne jongsi kechok, ne ot kelangno asai choklem pote ne penan ta nangpupo. Ne penan kalilo, nangtum anta nangpupo, rat atum ta nangpupo, kalima. Nephan ta nang-ingsaipo. Kechoklem chokche dokok pulote. Ne ot kelangno asai choklem pulote. La nangmethang ale aphan he. Nangmethang ale aphan la. Konane, dukan so chobikokpo, bang aphan kangnekdun choi. Kipudun sit, kipudun tot. Ko bang apenan aphan kachothidun arloso atum he. Chere non dei. Nangphulok arni ma. Nangkardep nangpalang me-iji. Lason asarpimar than longlote. Nephan pilo nangkethek ke. Ne Facebook along arnivang arnivang ne live kedam. Ne arnivang arnivang photo kechipost. Ne arnivang arnivang video kepi putong ne kamek krok kamek serek arloso nangtinkok ma nephan. Ha? Lahai arloso atum he. Chere tu. Ahok nanglitum todap neliphan la neli photo kechipost along. Nanglitum comment anuttin nangkepidun sitame jume pikpik. Lapen ning donoji ne methang ta ning che-oi lak anlo. Labangso comment nanglitum nangketokdun. Nangli inut so arlo aphan kejapon abang jongsi lapuson nangning oi ronglo pulote kopusonsi kejapon thekpon ni. Jo laso alam ke nening luchok an nanglitum nangkipu. Anuttin a-comment nangkepi tame. Mane kijuno po ave. Sita nening oipik an neli. Nening oipik. Athe pi pulo, pirthe along epai ave epo ave. Bang hajar ke Mother Day ta apai aphan chepost tan. Neke nepai ta ave, nepo ta ave. Netum korte te bang throk, netum jangdun ling. Nang-inghon abang ave. Jirkle bang throk, korte te bang throk adi. Jirkle bang throk netum, laso pirthe along arjapdun ling. Nelipai nelipo sitame apor kalilang kithi. Bang kacholang un-e, bang nangkelang rem ajoine si nelipai nelipo sitame apor pe pen labangso pirthe pen che-oi, che-o nangkoklo. Lasi ne purial ave. Lason puke netum nephan nanglang ropri, neke nangkroikre, neke nangpherere. Ahoklo neke, kechok ne methang jongsi nethang kechokche, choklem, nethang kechokche kechoklem ave pulote neke phere dai ma kam ave. Lasi laso asarpimar atum nelong pen nangcheredun nangpo. La comment la ne video ke nanglangdunpo, like nangpidun haihe. Lapen comment nangpidun haihe asarpimar atum he. La nephan achar achar pen nangjeri. Nangpiso aphan cheputha pu nangpudunri, ne penan along. Nangpenan abi, nangpiso abi chidun. Ha? Longri krehini along ne penan nangkedun. Longri krehini along, hala nephan nangpakengpo ahut, nephan pine nangpakengpo ahut, ne penan nangkedun along, pilo ne penan aphan nangpadadun nangtum. Ne penan ke, nelong nangdunpo, ne hem asor ke. Nelong ke nangdun nangkokpo. Athe pirthe akesung ke, penan song bong henlo. Kalima, don atum. Pirthe akesung cherapji cherapre. Ta chethan me chethan no kesung sitame pinanso angbongsi hai ta cherap nangpo. Kalima. Sita pini neliphan longri 12 atum nangkangsai pu ke lake neli methang jongjong kechokche. Neli methang jongjong apharman neli keklem kali. Mei meeting kedun along khei apharman, rat apharman keklemdun ajoksi neli pini neli lason keklemdun nang. Amethang kechokche pu anta nangpuset an nephan. Langnok ne lahai arloso atum, nelong pen areng sota prangji. Chinilo bo. Nangtum pini pilo, nangtum khei apharman chesong thek he. Nangmethang aphan therang chethakpo, nangmethang ape chebirti rentipo. Neke lapu kali. Mina Beypi, neli ke nangliphan nangkejong kali, nanglining nang-oi dari, lapen ke neli laso todap aphoto kechepost along comment nangkepi abang dopik, mane neli hala kachiru asymbol apidundet amatsi alanglitum nephan aning oipik, lason pejalo ahok ining ke-oilo. Monit atum ekelang rem, ekelang rok, rat akam keklemdun along ta neli mesen aphan kematha keklemdun ta neliphan meme henono ne kejongdun. Lason social media along neli damret ta meme henono nangkejongdun. Kisuman atum ke, kisuman amonit atum ke, kisuman mane ajahak amonit atum ke neliphan lapuson ta nangpu, wrong number kachingki dobom nang, lason son ta nangpu pu ho. An an agyan kelang no thu ke pirthe no hok ta longdam athai ave la-an anje. Lapen ajahak amonit atum nangli neli pu kachehang along ta nangli neli nanghangri. Ilitum lason ke chehang nangne, lason ke chepatar no dakpo, lason nangpuri nephan ke. Nangkur le prekjam ta ne nanghang oi, lapen nangli nanghang oi, ne ta lasonlo. Lason ke-ong ongsi sarpimar ingbo rerelo, sarmar ingbo rerelo, ton atum. La an nangli neli pu chibi thip the ne ke lahenlo. Terang asor aphan ta tipu hangdun nang adim ta ong hang un thi titilo. La sarpimar ingbo rere pusi. Nangtum ta lason noi. Ong hang un thimoi, nangli neli pu thimo. Nephan live kedam ta nephan aning nangkeso. Ne pinar aphan nanghoidun sa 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 set ke. Nangpiso aphan chipupe, anivang nivang live padam hari, pilo ne kechokche live kedam. Ne lun kelun ne kechokche ma? Ne han ketun kechokche ma? Ne kopine asar bonai ne kechokche ma? Kopine pindeng sumpot alam kethan ne kechokche ma? Pine khei charvo nangne pu alam ne kethan kechokche ma? Ne lahai video kepi. Lasi neliphan nangpuri. Neli hem asor anta neliphan nangpuset. Lahai atum alam karju. Lahai asarpimar mektok atum alam karju he. Therak re sala. Therak re nangtum. Lang plete ne video nanglang dari, like nangpidun hai he, comment nangpidun hai he, asarpimar atum he. Ne video nanglang dari. Nangtum dele ne video nangkelangdun atum kali jo, ne video nangkelangdun abang ta dobom lang jo bang. Comment jumi pikpik nangketokdun jo. Ining oila, lason nangpudun nangne. Si chethan det noi nangli kesung thetan pulote chethan det noi pu. Kesung ke lahailo. Ahut pen ke ipi ipo chiri meme akesung ta do. Ipi ipo jongsi ave pulote pirthe along kedodun ali avelo ma pu ansi chemathadam. Sitame isomar dokok apot jasemet pet ke ili ta mathadam hai he. Churupik anlo, neli comment ta porhi ponpedetlo, lam ningje chelangdet amat. Ding-e family matlo nangliphan nangkipu ke ne. Neliphan nangkipudun atum ke do-olo. Athe ladak Facebook along like nangpidun hai he, comment nangpidun hai he, abangpi atum he. A-ot kelangno kechoklem abangpi atum he. Therak re apinan dokok ta. Bang apinan aphan kechothidun atum he. Lahai asarpimar atum si neliphan nangpulo. Neli pilo kechokche. Neli ladak social media along neli post aret ke. Anut banghini atum ta kethekthe dokok tahai meme, kachinine dokok tahai meme, pachini nang pathek nang pusi neli sok ketok, sang keset, him ketok, lahai neli paklang areret, lahai video paklang areret. Pen mei meeting neli dunpo lam than areret. Pritom Terang mesen lo tipi chokche aphan ke punon. Pupo neli ke, kechokche aphan pulote pupo. Nephan ta nangpunoi ta nangtum ta to. Ne kodaksi kechokche ma. La he, pongtok chingkep lai titi asarpimar atum he, bang penan kachuchi asarpimar atum he. Live damnoi nangtum ta nephan nangpunoi. Longri krehini along, nangkepakeng along, kechokche apotsi kangsai po ha? Sala, nanglitum apharman, khei apharman si keklem. Alongsi nephan kechokche nangkejong pilo nephan, kechokche neliphan nangkejong thip ke. Neli det le laso pirthe along kechokche kali ke. Komat majok ta, lapuson alam ke majok ta pachelai pon, pachelai pon me. Neli pen akaprek kaprek video atum ta do-olang ke neli approve pi-un ke. Video dopik le, lapuson a-video kapachelai video. Neli approve pi-un ke, video theklong ke. Neli ta theklong bom ke. Ta neliphan ke pini neli party along keklemdun pu amatsi neliphan ke nangjong thip neli kechokche. Ne video nanglang-un dari de. La pongtok chingkep lai asarpimar atum he. La chiri arum along. La kopine pukuri chojordun, konane chana kachojordun asarpimar atum he. Damn care. Neke nangtum aphan ke. Nangtum pilo, nangtum hahok ave nangtum. Khei kesung pu nangtum chinine. Longri kesung pu nangtum chinine. Ha? Neke chini, khei kesung chini pusi neli dun reret, dam reret. Mai meeting ta dun reret. Cleaningson Ronghang, pirthe thedung apotlo ne chepakeng bom, chepakeng pon bom anchotlo. Ahoklo, chepakeng pon bom nangpo. Sitame labang a-comment he. A-video ke nanglangdunpik, ne video lahai atum nanglangdunpikpik chinilo bo. Sitame like, comment nangpidun haihe pipo lo. Latum ke ajakong ave, rat along pirthe along kam keklem ajakong ave, lahai sarpimar mekprok atum ke. Nangpudak ini ke. Ajakong ave, pirthe along kam keklem. Pirthe aphan kemesenji asai keklemji ajakong ave latum ke. Amethang asartho, amethang asartho chepathe atum. Lason asarpimar atum lahai ke. Amethang asartho he. Amethang asartho ke chepathe atum he. Amethang ane, amethang ale chepathe atum si lason ke nangpinidun. Acharchar pen nangkeningjidun, bang apenan along nangkehoidun. Therak res sala. Nangtum si, nangtum apenan ma la ha? Ne penan along nangkehoidun pi akam lo. Ne penan ne ke nangpupe, pi akam ma nangpupo. Sala nangpholok arni te nangtum ke nelong pen akereng long tong chitimkok ma. Sala. Pini neli party akam keklemdun, party abangphu atum neliphan man nangpipik. Respect nangpipik neliphan, man hon man nangpipik. Majok ta neliphan ethe ta keheno nangpu abang ave. Neliphan nangchinghonpik lapen respect nangpipik. Anuttin ta. Neli keklemdun asong LA committee pen, central committee pen, PS pen, chenglok a women wing punoi, a nang la a central committee a team punoi, nang LA committee a team punoi, do-an ta neliphan non ako mat ke neliphan thang akhei non nangpupe. La nanglitum achar achar atum he, nangkeningjedun pachoi atum he. Nanglitum amen ningjeje, nanglitum amen, nanglitum aphan nangchini ta nangli men nangningjeje. Nanglitum aphan nangpudaklo pulote, nanglitum charjuno dakji. Nanglitum aphan nangchini neli. Inut banghini atum aphan chini. Neliphan nangsorsar pikpik. Neliphan nangpudunsit pikpik. Lasi kangreng kang-uk hailo ke. Ta nanglitum ta chere noi. Laso asai keklem. Bang apenan pakechingki chere noi. Cherere pulote nangtum aphan social media along nangpost-ji. Chinilo ma chinine? Neliphansi longri krehini along ingsai nangkoklo ke. Kechokche apot pu. Pilo neli kechokche? Ha? Sikar kli atam pondet apot chot bo. Konane apinso along chokadunjui pusi nangkangsai po ke kali bo don atum. Ha? Komane apinso along kadun phitlo, komane apinso pensi mek langno sai choklem masi nangnepdun chek si kabisar pu kali bo. Neli ason thakthak alam kaningje kapachelai ke a video dopi. A proof pinang pulote neli ta piji. La neli pindeng sumpot chingthang vet. Pindeng chi-ithip. Mai meeting ta ne, arnivang ta dun pen hem nangpale vet vet. Lahai atum aphan ne kamek phrok putong nangpu nangpo. Kamek serek putong nangpu nangpo. Kechokche ta ho. Kopilo ne kechokche? Nang men nangsungse, nang men nangsungji, nangphan arnisi, nang men nangsungji ne. Nangphan nang men nangsungji. Social media along ta nangphan nangpostji. Cherenoi nang. Cherenoi, cherenoi. Cherere pulote nelong ke dikdar. Nang men nangsungse, nang don nang rap do. Nangphan, nang don nang rap, nang purial do, nang chinghon do. Nang ta nang penan do bo. Nang penan chelananoi. Nang penan aphan ke chelana lapu kali, hem patot plak kali, rat akam paklem dunoi. Ha? Rat asai paklem dunoi. Lasi lahai asarpimar atum aphan ke ne kedem kiar neli ke langnok ne neli ke. Lasi totap la video photo neli kachepost along neliphan comment jumi pikpik pen ning dunojin dunojin a comment saide. Labangso abangphu atum aphan ansose alanglitum along arnam hirjume padonang, lapen alanglitum kemesen asai keklem an along ke akeng kamtin along arnam hirjume pen le papachun lonang. Lalo neli ke. Bang aphan ta hirjume pinangji. Ephan bang hirjume nangkipi asonthot si ili ta bang aphan hirjume pinangji. Nangning chepalang nori. Bang aphan ta lang un nori. Bang kachoboche alon do-o along bang hem pridun ri nangtum. Chinilo bo. Halaso abangphu atum aphan ta, halaso apinso atum chokchedet pulote ilitum so-arlo atum ta bujai ton ponme. Neli chokchedet bo neliphan nangbujai noi nanglitum. Kodaklo neliphan ke chokche nangpa nangtheklonglo pute nangbujai noi. Sa neli charjuje, konane henru han tun nong hi han tun thate pu nangpu atum aphan ke neli ke arjuje lake, nangkebujai kali lake. Nangkelangdun un-e, nangkelangdun ro. Konane ne live kedam, konane ne reel kebonai, lahai reel kechebonai lipo, lason apu nangpudun asarpimar atum he. Lake nanglitum neliphan nangpakengdun kali lake, neliphan nangning nangkeso, nang-undunde ong apotlo nangtum. Nangkethekdunde ong apotlo pusi neli ke nangpuji. Ahoklo. La reel kebonai asarpimar atum ta bang ta kethekthedet asarpimar atum kali. Pen amek kelangno asarpimar atum kali. Amek kelangno atum le Facebook along kedam rat kali, chinilo bo. Nangtum hem doklip atum video chinidunde, Facebook chinidunde, WhatsApp chinidunde, lahai asarpimar atum ta mek phrok pikpik. Bang apinan chuchidun aphan bor-i pikpik, chinilo bo. Sala. Neli ke nanglangle, nanglangle ti, nanglangle, nangtum aphan nanglangle. Ne arnivang Facebook along ne chepost potong mek phrok pik-i tong nangtingkok ma? Arnivang ne live kedam ta kamek phrok aphan tong ma? Komane Facebook along ajirpo jirpi page, Facebook page along ajirpo jirpi, ajirpo atum aning nangpadok nang potong ne kechepost ma ha? Ne somar bangphli tangte le pi kam lo ne bang aphan kedopo. Ha? Ne somar risomar tangte le ne kopi kam lo bang along chodunpo. Ha, lahai bang buji tha nangtum. Lahai hem pongtok chang chingkep lailu la WhatsApp chinine, Facebook chinine, YouTube chinine, hama bang mobile a, ne kopine bang mobile keklanglo pulote kecholangdundun atum he. Herak re sala. Nephan si nangpiso aphan chibujai tha. Nangpiso bi chidun are ri pu, nangkangrengdun, nangkang-ukdun sala. Konat ajakong pen nangtum nangkangrengdun, nangkang-ukdun he. Ha? Sala. Netum pen hem kachoboche along nanglangdun un-e ri. Ne somar pen, ne penan pen netum kachoboche along nanglangdun un-e ri. Chingnup. Jirpo jirpi pen kechingki nang, mobile kechingki ta ate odo, a-odo. Ta nelitum a-mobile kechingki ke nelitum ke lapu kali. Konane lut dam chok si, ingni dam joi si, to dam su si, chingki ret, chingki ret, chingki ret pu ta ave. Nelitum ke. Mai meeting dunlo pulote nelitum ke le mai mi jut je tik ke nelitum ke angni adim pen che-o-e. Da netum barpi barso chiti dam chot chot chot. Komane jongsi henodak asarpimar atum pote meeting kedun along ta, ha nane atong arjap dam chot po chingki ret chingki re. Nelitum ke lapu kali. Mai jut je tik ke nelitum dais pen sun longle. Lake sar atum si nangthanlo lake. Nelitum sun longji lake barpi barso ke chiti dam chot nelitum sun longji. Te netum konatlo, neliphan nangtum la pini a-ot kelangno pu nangkipu he. Sala, therak re. Nangreng keso, nangreng athak areng nang-oilap, nang-oilap, nangtheng nang nangtum aphan la sarpimar mek phrok atum aphan sala. Mek serek, mek pangro, mek sudo sala. Mek rangkap sala. Sala. Nephan si nangchuri renti sala. apenan dokok dokok ta, bang apenan pen kechingki therak nangve sala, mek serek mek pangro, nangmen nang-en-e ta nangchere noi. Next jongsi nang jongsi kechokche pulote nangreng keso athak areng nang-oilap si nangthengji. Nephan nangchuriri. Tovar angbong nangtheng, nangketheng, nangperi, nangheklap nangthengji nangtum pilo. Kamatha sala. Nephansi nangkipu. Sala. Nephansi longri krehini atum kechokche pusi kangsailo pu ha. Ne ason thakthak a-comedy a-video kipi ke dopik nangpaklang nangte ne long a-proof do. Nangpakeng det neke pipo lo, kechepakeng seroi ke monit ke kenangsot. Neli thang lo, pine, akesung ave ke nangpakeng det ta. Oh, lata kechokchelo pu neke bujidun thurong lo. Lata ke nangpakenglo apot chokche adim si nangpakenglo apot to, non next ne chepakengponpo pu ne chinidun thurong lo. Nangpakenglo mesen lo ke. Nangtum nangningjedun sala. Therak vangve. Nephan nangkipudun, nephan nangkesorsar enti. Papho nang, padan nang, pholo ke pu nangpu atum he. Therak vangve nangtum. Sala. Kopilo ne kepho. Longri krehini atum nephan nangsaidetlo. Nephan nangpakengdetlo. Ne ingsu sak chokpo he. Saksi mati non puta. Kopine ne sungkrung pu he. Bang ke chokche ladak chokchedetlo ni. Lapuson ke ningjepon ri noi. Itum pine aron aphan ke lason ke karkan nangnaklo pu bang nangpulo. Oh, chokchelo bang nangkiputangdet le. Pu emethang chematha damsi ton. La along ke ne chokchedetlo pu ne chojongdunlo. Kopilo ne ladak ke thekdun thuronglo bang nangpakeng along ke. Kachinidunsi kedokoklo. Nangtum la sarpimar, hem arlo chingkep sitsat, hem arlo dojoi jai, mek serek, mek phrok, mek rangkap, mek sudo, mek pangro, mek riho, asarpimar atum aphan he, nangphere dorde neke. Jo, nangphereji ke lake ho. Nangpherere. Nanglangdun non ta ne video nanglangdun lahai sarpimar mek phrok atum chehang chehangpo ke. Sala. Nangtum nangphusodet, nangtum rat akam klemdun hai pu he, neke ne ok tareng nu. Arnivang ta neke biji chipi, insulin chipi bom. Ta neke ne rat akam keklemdun. Nangtum therak re. Nangtum ke la hem do, nang bang chepalok op ap, nang arje chepame. La chana chojor, pukuri chojor si bhari kethek la he. Sala. Therak vangve. Sala. Projen Tisso komatsi kopi nangpulo mati ni. Amonit abangphu jongjelo, halatum ta purial do, adon do, arap do. Sitame neliphan nangkipudun pen neli kacharjulong pensi, neli labangso, to daba photo chipost lo. Are, ne pilo kechokche ke. Lun kelun ta ne Karbi alunsi kelun lun. Pilo ne dak kechok amde ke. Konane sexy alun tong neli kelun dun thek ma, konane mek phrok alun tong neli kelun dun theklo Hindi alun ta. Lun dunde mati. Karbi alunsi ne kelun lunpo. Konane Pukhila Lekthepi alun, konane Bari Rongpharpi alun, Robina Kropi atum alun, Chandrakant Terang atum alun, lahai alunsi neli kelun dundunpo. Kopi alun lo ne kelun dak kechokche, kopilo ne reel kebonai kechokche ke. Pen ne reel chebonai, konane havar damlo pulote labangso havar mepik, itum Karbi Anglong lapu-an kelang me, lahaisi ne post. Lahai ke ne chokchelo he. Konane itum Karbi Anglong ahavar along langroi langjeng keme, lapuson theklonglo pulote, ne lasonsi reel kebonai nai. Thang nephan akam pipe pulo ke ne reel ta bonai ne. Ne ta, ne methang ta akam vang nang pen rat ta akam vang nang pulosi ne reel pi chotchot. Pen ne reel kipi along nangchinidun nang, nangbujidun nang pusi ne kaita pibom. Lapen ale dun nang, khei aphan ale dun nang pusi ne pibom. Nangtum ason ra hem chingkep voksi, la bang video bonailo langdunpo, comment chopidun hai he. Sala nangtum ason nangphere meme o. Dorkar lo nangtum nangphere ke neke. Nanglang oipo. Nangtum nang himot do pulote, longri longpat akesung along arjapdunnoi. Nangmethang akhei virdei pura pindeng sumpot pachannoi. Nangmethang akhei ajutang virdei pura jutang jubat pachandunnoi. Nangtum ason son amonit atum he. Jutang jubat akam klem unchita bang pinan pensi kachihungdun asai ke choklem nangne. Chinilo bo. Therak vangve sala, ingring vangve sala. Therak re nang, ingring re nang sala. Chere non, nelong pen chere non. Jongsi nangcherere pulote next ke nangreng nanglum etji neke. Pirthe along nepei nepo ave pusitame. Rat do ke, rat nangchinghonji ke, neli ahokpet pute rat nangchinghonji ke. Nangli ahokpet te nangphan ta rat nangchinghonji ke. Rat do, rat do. Rat akanghon do. Ne lasi phere damde. Rat jongsi ne kechokche along nang ingsai, ne kechokche along pine pulote ne jongsi chokdamdedet pute rat ta nang ingsaipo. Rat ta nangpupo. Kechoktik akam along, mesen akam along anke rat nangchedondunji ke. Rat nangdodunji ke. Nang ta kechok akam choklemlo pute nangphan ta rat nangchinghonji ke. Amatsi nangphan nangchinghonhe pu abang dopo. Neke nehem keplang-o pen le neke kachesong ta kali, nehem ta dukpik theklonglo pujo. Longle hem saide neke. Therak therak ri neke. Ketherak ne lahai, ne lahai ke arnam asai. Keduk keplang abor nangpi ke arnam asai pu ne ningjeverlo kaita nahok live kevang. Dukvok pusitame ili che chodeng nangkokpo. Chodengde pute chokchelo. Keplang abor kepi putame bang keplang atum aret ta bang abor kelonglo. Kedukdun aret ta abor kelonglo, keduk abor kelonglo. Neke keduk abor kelongsi neke dukrelo. Sitame arnam aso. Arnam aso. Ne ta mesen asai jongsi klemji pulote arnam, mesen asai jongsi ne klemlo pulote nephan ta arnam nangchinghonji. Bapuram Rongphar pi apotlo. Pi apotlo kali la sarpimar mekphrok aphansi kipulo la, bang apinan aphan la, kopinini atum he, mekserek mekphrok atum he. Mane bang apin bang boche along dojot lote hem keturdun asarpimar atum aphansi kipulo. Chiri non pulo lahai sarpimar atum aphansi. Areng kelum buni. Chepanang me. E-ong aron pen ta me chepanang thek nangji. Ete pohai aron atum pen ta me chepanang thek nangji. Kosonsi chepanang thek nangji ma? Kachepanang ta soni do. Akeme lapen akeheno. Akeme abang padam lote choklo, akeheno abang itum varchor te choklo ke. La social media along cheklang reret asarpimar atum aphan apenan kachiri kamek serek pu nangtinri chinilo bo. Sala, arnivang ta piji nangmek nangpaso angji nangtum aphan. Arnivang ta live damji, arnivang ta video piji, arnivang ta reel bonaiji. Lapen reel bonai ta isi ale aphansi bonai nangji. Labang aphan nangpudunpo, nangningjidunpo. Sala. Nanglangji tong chitinkok ma. Nangtum ke bang la longri kre-ini atum tangho lason nangkangsai ke nangtum ke nangning ke-oi kaphere bo, ne ke pherere nangsai ong, me-ong, lapen nangpakeng ong me-ong lo pu bang lo. Kechokche ili ta chetheklongpo ke anke. Nephan bang chokche pulo ne chetheklonglo, ne chejongdunlo, o ne dak chokchedetlo pu chejongdunlo. Te ladak ke kopilo, ninghu thuvokpo he ne, laso alam ke ningjedunpo. Ne chokchedetlo pu ne ke ningjedunpo, ninghu thuvokpo he. Ninghu thuthe mati. Si nangtum chere noi dei, inut banghini la netum arong berong thak. La netum along asarpimar atum chere noi. Chinilo bo. Labang apinan aphan phone nangcholopo, kalili kalanglang, lake hoitap ke hoiphru alam nangtum ingtonnoi. Nangreng nanglumsi nangkardep nangkarphlung nangkechok. Lason nangklem nangji nangtum aphan. Sala. Pirthe kemesen asai anak ke-ong nangtum klem thekthelo ma. Lahai asai detlo ma nangtum keklem nangji. Anak keme bo, pirthe. Sai keme keklem athai ke-ong. Sai henodetlo ma nangtum keklem nangji. Otlangno-detlo ma nangtum keklem nangji. Sala. Gom puanai. Sala nang. Nangkardep didet apot nangtum sala. Chematha vangve nangtum sala, nangmethang akhei aphan nangtum chemathalo ma nangtum. La hem pen ingreng atum tok kapot pong tok chongho ason sala. Willy Ingtipi kanghon amir. Mat aphan lo bai do ho pon. Nanglitum aphan nangkipu kali, nanglitum ne, nanglitum arnivang nivang comment kipidun abangphu aphan pu kali. La comment ta nangpidun haihehe. Like ta nangpidun haihehe. Laso abangpi atum he. Ladak social media chinidunde. La mek sirek, mek prok, mek pangro asarpimar aphansi kipu jirpi nangtum aphan ne nangpu kali dei. Neliphan nang pini ri nangmathari lahai nanglitum aphan nangpu kali. La ilitum la social media along cheklang dongdang atum aphan la nangkejongdun thapthap, nangkepudun thapthap. Therak re ingring re. Sala. Sala. Nangtum methang kechokche ko-an ne. Nangtum aphan nang ingsai te nangtum si ke-ongchot lang he. Kechokche ke. Therak vangve ma sala. Ingring vangve ma sala. Lalo, pinongve, neli aphan diya tha, todam neli photo kepost sitame, neliphan diya tha, lapen ke, neli la pini non live kedam along, neli ning asapso thichetlo, labangso along sitame nanglitum diyapo pusi ning thelo, neli live kevang pading-o-elo, lapu-an si ington pensi, nanglitum aphan live kevang mate lamkan kepajut akardom pajirlo, kardom, kurvangthu.